Çok pardon, çok pardon. Bir şey olmadı değil mi? Kusura bakmayın. Önemli değil. Aşkım ya, ben bir para çekip geleyim mi? Tamam, hadi bekliyorum ben. Tamam, geliyorum. Yavuz, Çık hemen, çık buradan. Hemen çık, uzaklaş. Çık buradan. ne oluyor? Çık. İçeride bir canlı bomba olabilir. Askerim ben. Hemen polise haber. Ne diyorsunuz? Çabuk polise haber ver. Sakin ol. Pardon, bir geçebilirim. Pardon. Yavuz! Yavuz!
misiniz? Komutanım iyi misiniz? Merve! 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 Merve sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şşş. Nişanlım ağır yaralı. Acil hastaneye gitmesi lazım.